Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Ninh haiz nyei Ziouv buatc ninh nyei en, Ziouv dorh jienv ninh nyei kuv fienx daaih zunc bun meih mbuo yiem lungh ndiev mienh. Zinh ndaangc mbuo maiv hiuv kuv fienx, ih hnoi mbuo lomh nzoih daaih zipv weic Ziouv nyei hnamv ninh oix bun mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo se longx nyei. Dor-ziec Ziouv nyei en mbuo aengx duqv buangh nzunc yiem naaiv dienx taaih. Jiex daaih wuov zaang mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh nyei douc waac mienh I^saa^yaa jaa-ndaangc gorngv ziangx, maanc mienh nyei Njoux Ziouv fai mbuo nyei Njoux Ziouv oix zuqc siouc ziex nyungc kouv naanc, zuqc diev kouv, zuqc mienh nqemh, zuqc nzauh, zuqc nyiemv. Liuz taux siang-ngaengc waac daaih nyei ziangh hoc, Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, Ziouv Yesu za'gengh zuqc hnangv naaic diev kouv, zuqc mienh nqemh, zuqc nzauh, yaac zuqc nyiemv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv Ziouv Yesu zuqc diev ziex nyungc nyei kouv naanc. Ziouv Yesu zuqc mienh nqemh, zuqc mienh mangc piex, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic. Ninh zuqc diev kouv, ninh zuqc mborqv faaux nziaamv, ninh zuqc buangh you-nzauh. Maiv gunv ninh maiv maaih zuiz, mv baac I^saa^laa^en Mienh longc maanc leiz siemv ninh. Ninh zuqc mienh mborqv ninh, zuqc mienh mbaix ninh nyei hmien, zuqc mienh tuiv wuom nzueih, zuqc mienh gorngv doqc, zuqc mienh saax-yaev. Nqa'haav ninh mbuo ziouc dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax siouc kouv diev mun taux daic. Hnangv naaiv ih zanc zorqv meih nyei Ging-Sou daaih koi mingh Lugaa 24 zaang da'yietv taux 35 yiemc. Lugaa 24 zaang da'yietv taux 35 yiemc liuz, mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo Ziouv Yesu nangh daaih nyei jauv-louc oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Taux wuov norm leiz-baaix nyei da'yietv hnoi lungh ndorm nziouv nyei, lungh mbiouh mbiouh njang hnangv, wuov deix m'sieqv dorn dorh jienv ninh mbuo mbenc daaih nyei ndie-ndaang mingh Yesu nyei zouv. Taux wuov buatc mbaeqc zouv gaengh wuov kuaaiv la'bieiv tui nqoi mi'aqv. Ninh mbuo ziouc bieqc mingh mangc, maiv buatc Yesu nyei sei. Ninh mbuo souv jienv wuov hnamv maiv mengh baeqc. Liemh zeih maaih i laanh mienh zuqv jienv lui-houx zaengh zaengh nyei souv jienv ninh mbuo nyei ga'hlen. Wuov deix m'sieqv dorn gamh nziex haic ziouc puoqv njiec ndau. Naaiv deix i laanh mienh naaic ninh mbuo, Meih mbuo weic haaix diuc daaih naaiv janx-daic yiem nyei dorngx lorz mienh nangh mienh? Ninh maiv yiem naaiv lorqc. Ninh nangh daaih aqv. Meih mbuo oix zuqc jangx taux ninh yiem Gaa^li^li wuov zanc gorngv mbuox meih mbuo wuov deix waac. Ninh gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, oix zuqc jiu bun mienh waaic mienh dorh mingh ding ziepc nzaangc jaax. Mv baac da'faam hnoi yie aengx nangh daaih wuov deix waac. Wuov deix m'sieqv dorn ziouc jangx zuqc Yesu nyei waac aqv. Yiem wuov nzuonx mingh ninh mbuo zorqv naaiv deix yietc zungv sic mbuox wuov deix 11 dauh gong-zoh caux ga'hlen nyei zuangx mienh. Mbuox gong-zoh mbuo wuov deix m'sieqv dorn, dongh Makv^ndaa^laa Mungv wuov dauh Maa^li^yaa, caux Yo^an^naa caux Yaagorpc nyei maa, Maa^li^yaa, aengx caux ninh mbuo daaih wuov deix m'sieqv dorn. Mv baac gong-zoh mbuo maiv sienx, laaic naaiv deix m'sieqv dorn la'guaih gorngv hnangv. Mv baac Bide jiez sin tiux jienv mingh taux zouv, ndoqv njiec ciepv mangc, kungx buatc ndie-damh hnangv. Ninh ziouc daaux nqaang nzuonx, yaac hnamv maiv mengh baeqc naaiv deix sic. Dongh naaic hnoi maaih i dauh Yesu nyei sai-gorx mingh norm laangz heuc Em^maa^utc, yiem nitv Ye^lu^saa^lem Zingh leih maiv go 11 kilo jauv. Gan jauv mingh wuov zanc ninh mbuo gorngv jienv koqv hoqc cuotv liuz nyei sic mingh. Doix ninh mbuo gorngv jienv wuov zanc, Yesu ganh daaih fatv caux jienv ninh mbuo mingh. Ninh mbuo buatc nyei, mv baac weic haaix diuc mv bei ninh mbuo zieqv maiv duqv ninh. Yesu naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo gan jienv jauv mingh, meih mbuo gorngv haaix nyungc? Ninh mbuo ziouc dingh jienv hmien nzauh nzauh wuov. Maaih dauh mbuox heuc Ken^ndo^atc naaic Yesu, Kungx meih ganh nduqc dauh kaeqv mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh maiv hiuv duqv naaiv deix i ziex hnoi cuotv daaih nyei sic? Yesu aengx naaic, Haaix nyungc sic? Ninh mbuo dau, Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu nyei sic. Ninh zoux dauh douc waac mienh. Yiem Tin-Hungh caux zuangx mienh nyei nza'hmien ninh gorngv nyei waac caux zoux nyei sic maaih domh qaqv. Yie mbuo nyei sai mienh bieiv caux jien-fouv zorqv ninh jiu bun Janx dingc zuiz daix ninh, ziouc dorh ninh mingh ding ziepc nzaangc jaax daic. Yie mbuo yaac hnamv jienv dongh naaiv dauh oix zuoqc I^saa^laa^en Mienh nzuonx, yaac maiv daan mbuoqc naaiv hnangv. Naaiv deix sic cuotv liuz duqv buo hnoi aqv. Mv baac yiem yie mbuo wuov maaih deix m'sieqv dorn zoux bun yie mbuo hnamv maiv mengh baeqc. Ninh mbuo a'ndorm nziouv nyei mingh wuov zouv mangc maiv buatc ninh nyei sei mi'aqv. Ninh mbuo nzuonx daaih gorngv ninh mbuo buatc fin-mienh hinc cuotv daaih mbuox ninh mbuo, Yesu ziangh jienv nyei. Yie mbuo maaih deix mingh mangc yaac buatc hnangv naaiv deix m'sieqv dorn gorngv nor, mv baac ninh mbuo maiv buatc Yesu. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo mienh hngongx mienh aah! Douc waac mienh gorngv nyei yietc zungv waac meih mbuo weic haaix diuc sienx ndongc naaic ndanv? Giduc oix zuqc siouc liuz naaiv deix kouv nyei sic cingx daaih bieqc ninh nyei njang-laangc maiv zeiz? Yesu ziouc gorngv mengh Ging-Sou ziangv jienv ninh ganh gorngv nyei joux-joux waac bun ninh mbuo muangx. Yiem Mose nyei Leiz-Latc Sou jiez gorn aengx gorngv nzengc Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh nyei sou. Mingh aav lamh taux ninh mbuo oix mingh wuov norm laangz. Yesu zoux hnangv oix baeng zaqc nyei jiex, mv baac ninh mbuo qaqv liouh ninh gorngv, Ih zanc aav lamh hmuangx aqv. Mba'hnoi oix muotv aqv. Caux yie mbuo bueix muonz naaiv maah! Yesu ziouc bieqc biauv caux ninh mbuo hitv wuov. Yesu caux ninh mbuo juangc dieh nyanc hnaangx wuov zanc, ninh aengx zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh ziouc maeqv nqoi bun ninh mbuo. Tin-Hungh bun ninh mbuo i laanh mienh liemh zeih zieqv duqv Yesu ziang naaic maiv buatc ninh mi'aqv. Laanh mbuox laanh, Mbuo gan jauv daaih wuov zanc ninh caux mbuo gorngv waac yaac porv mengh Ging-Sou, mbuo haiz jorm hnyouv haic hnangv douz zieqc jienv nor orqc. Ninh mbuo liemh zeih jiez sin nzuonx Ye^lu^saa^lem. Ninh mbuo buatc wuov deix 11 dauh sai-gorx caux deix ninh mbuo nyei doic gapv zunv wuov, haiz ninh mbuo gorngv, Ziouv za'gengh nangh daaih aqv. Ninh hinc bun Simon buatc liuz aqv. Wuov deix i laanh yaac gorngv ninh mbuo yiem jauv zaangc buangh nyei sic yaac gorngv Yesu maeqv njuov wuov zanc ninh mbuo zieqv duqv ninh aqv. Yesu, za'gengh liemh meih naaiv haaix dauh hnamv mbuo hnamv Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic aac, naaiv douc Ging-Sou mbuo oix gorngv taux buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc se Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo maiv sienx Ziouv Yesu nyei waac yaac maiv sienx Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nyei waac. Da'nyeic nyungc se Ziouv Yesu orn ninh nyei sai-gorx mbuo nyei hnyouv. Da'faam nyungc se Ziouv Yesu nangh daaih bun mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh maaih lamh hnamv dorngx. Dongh Ziouv Yesu nyei gong-zoh mbuo caux Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo maiv sienx Ziouv Yesu nyei waac, yaac maiv sienx Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nyei waac se dongh naaiv. Mbuo hiuv duqv Yiutai Mienh da'faanh hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh mbuo zungv hiuv duqv loz-ngaengc waac toux nyei. Ninh mbuo zungv hiuv duqv loz-ngaengc waac longx nyei. Loz-ngaengc waac corc maiv daan mbuo hoqc jiex daaih wuov zaang dongh I^saa^yaa gorngv nyei waac hnangv. Mv baac maaih ziex dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh jaa-ndaangc gorngv taux Ziouv Yesu nyei jauv, jaa-ndaangc gorngv taux I^saa^laa^en Mienh nyei Njoux Ziouv yaac fih hnangv nyei benx lungh ndiev mienh yietc zungv nyei Njoux Ziouv. Mbuo gorngv taux dongh doix-dekc Ziouv Yesu wuov deix, dongh nqemh Ziouv Yesu wuov deix, dongh oix zorqv Ziouv Yesu ding ziepc nzaangc jaax wuov deix. Wuov deix se mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Yesu dongh haaix dauh, ninh mbuo cingx daaih oix doix-dekc Ziouv Yesu. Mv baac mbuo hnangv gaax Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo, Ziouv Yesu nyei gong-zoh mbuo, Ziouv Yesu ganh ginv ninh mbuo daaih, ninh mbuo gan duqv Ziouv Yesu 3 hnyangx nyei dorngx aqv. Ninh mbuo zungv caux jienv Ziouv Yesu juangc jienv nyanc, caux Ziouv Yesu juangc jienv hopv. Hnoi-hnoi muonz-muonz ninh mbuo caux Ziouv Yesu juangc jauv yangh. Hnoi-hnoi muonz-muonz ninh mbuo muangx Ziouv Yesu njaaux ninh mbuo, ninh mbuo mangc jienv Ziouv Yesu zoux nyei gong. Ninh mbuo zungv zuotc jienv Ziouv Yesu zoux jienv mingh, Ziouv Yesu yaac paaiv ninh mbuo zoux jienv gong mingh. Ziouv Yesu zungv zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic, hnangv loz-ngaengc waac jaa-ndaangc gorngv ziangx, hnangv Tin-Hungh nyei douc waac mienh jaa-ndaangc gorngv ziangx yiem loz-ngaengc waac wuov, bun ninh mbuo bieqc hnyouv, bun ninh mbuo buatc. Hnangv gaax ninh mbuo haih bieqc hnyouv, hnangv gaax ninh mbuo za'gengh duqv Tin-Hungh nyei waac yiem jienv ninh mbuo nyei hnyouv, hnangv gaax ninh mbuo za'gengh sienx Ging-Sou nyei waac bieqc hnyouv Ziouv Yesu gorngv nyei waac aqv nor. Mv baac zuqc duqv ninh mbuo buangh kouv nyei ziangh hoc, zuqc duqv ninh mbuo buangh gamh nziex nyei ziangh hoc, dongh Ziouv Yesu zuqc zorqv mi'aqv, Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax mi'aqv, Ziouv Yesu zuqc biopv jienv aqv. 3 hnoi liuz, Ziouv Yesu aengx nangh daaih aqv. Mv baac Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo, Ziouv Yesu nyei gong-zoh mbuo, yietc zungv yaac la'kuqv nzengc Ziouv Yesu njaaux ninh mbuo nyei waac, yietc zungv la'kuqv nzengc loz-ngaengc waac gorngv nyei waac, yietc zungv la'kuqv nzengc Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv mbuox ninh mbuo nyei waac. Njoux Ziouv oix zuqc siouc kouv, oix zuqc bun mienh orqv mienh zorqv Ziouv Yesu ding ziepc nzaangc jaax daic, 3 hnoi ninh aengx nangh daaih. Mv baac Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo la'kuqv nzengc naaiv deix waac mi'aqv. Dongh maaih hnyouv lorz Ziouv Yesu wuov deix m'sieqv dorn, ninh mbuo mingh lorz Ziouv Yesu nyei sei, Ziouv Yesu zungv hinc bun ninh mbuo buatc liuz aqv. Ninh mbuo aengx nzuonx daaih gorngv mbuox Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo, mv baac ninh mbuo zungv maiv sienx. Haaix zanc mbuo yietv gorngv taux naaiv deix gong-zoh mbuo, gorngv taux Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo nor, mbuo haiz hnangv gaax ninh mbuo naaic sienx fim hei haic, sienx fim mau haic nor. Mienh muoz-doic aac, wuov nyungc yie caux meih ni, se gorngv mbuo duqv caux Ziouv Yesu juangc nyanc juangc hopv 3 hnyangx liuz aqv nor, mbuo ganh nyei m'normh duqv haiz Ziouv Yesu njaaux mbuo 3 hnyangx liuz aqv. Mbuo ganh nyei m'zing duqv buatc ziex nyungc Ziouv Yesu zoux nyei mbuoqc horngh nyei sic liuz aqv nor, mbuo nyei hnyouv maiv lungh hluotv aqv fai? Mbuo duqv haiz liuz Ziouv Yesu nyei waac mbuo yietc liuz sienx aqv fai? Mbuo maiv la'kuqv aqv fai? Mbuo fai duqv mbuo yietc zungv haih gorngv maiv la'kuqv aqv. Mv baac mbuo yaac gorngv maiv duqv, mbuo yaac maiv haih gorngv, weic zuqc maaih ziex nzunc mbuo m'daaih waaic nyei, maaih ziex nzunc mbuo yaac gauh waaic jiex. Mbuo nyei buonc nor, mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo, Ziouv Yesu nyei gong-zoh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv nyei waac, yaac la'kuqv Ziouv Yesu njaaux ninh mbuo nyei waac. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc jangx jienv gorngv, mbuo cin-maanc maiv dungx la'kuqv. Mbuo oix zuqc hoqc jienv jangx jienv mingh. Longx nyei ziangh hoc mbuo yaac maiv dungx la'kuqv laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Dongh mbuo buangh kouv buangh aqc nyei ziangh hoc mbuo yaac maiv dungx la'kuqv bangc Tin-Hungh, kaux wuonv Tin-Hungh. Yietv gorngv taux mbuo oix zuqc jangx jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo oix zuqc kaux wuonv Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc bangc camv nyungc nyei, mbuo cingx daaih haih maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en, kaux wuonv sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo zuqc bangc Ziouv Yesu tengx mbuo, bangc Ziouv Singx Lingh dorh mbuo. Jiex mingh mbuo yaac maiv haih la'kuqv, zanc-zanc oix zuqc doqc Ging-Sou. Mbuo sienx mbuo yaac hiuv duqv gorngv Ging-Sou se Tin-Hungh nyei waac. Hnangv naaiv se gorngv mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz doqc mbuo nyei Ging-Sou nor, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei qaqv yangh Ging-Sou nyei waac daaih tengx mbuo. Mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz doqc Ging-Sou nor, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei waac, duqv Ziouv Yesu nyei waac dorh mbuo nyei jauv. Mbuo yaac maiv haih la'kuqv daux gaux nyei jauv, weic zuqc daux gaux se benx Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei za'eix se yangh daux gaux nyei waac daaih tengx mbuo, dorh mbuo. Hnangv naaiv mbuo bangc Tin-Hungh, mbuo bangc Ziouv Yesu, mbuo bangc Singx Lingh, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo daux gaux, naaiv deix yietc zungv benx da'yietv nyungc juangc jienv mingh. Aengx jiex mingh se mbuo qiemx dongh nitv Tin-Hungh nyei mienh dorh mbuo. Mbuo qiemx nitv Tin-Hungh nyei mienh daaih orn mbuo nyei hnyouv, tengx mbuo haih gan longx Tin-Hungh. Liuz yaac aengx maaih mbuo nyei kuv nzaauc doic, meih orn yie nyei hnyouv, yie orn meih nyei hnyouv. Mbuo cingx daaih haih juangc jienv lomh nzoih maaih qaqv yiem Tin-Hungh gu'nyuoz. Aengx jiex mingh ganh nyungc yaac maaih deix ziangh hoc mbuo mingh koi wuic, mbuo buatc mienh camv nyei jorm hnyouv nyei mingh bieqc wuic koi wuic, maaih ziex nyungc lengc jeiv nyei yiem naaic wuic daaih tengx mbuo nyei sienx fim henv, tengx mbuo gan longx Tin-Hungh. Aengx jiex mingh yaac mbuo hoqc fu-sux Tin-Hungh, hoqc zoux Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv mbuo hoqc zoux jienv Tin-Hungh nyei gong mingh nor, Tin-Hungh ziouc oix bun qaqv mbuo, oix bun cong-mengh mbuo, oix bun mbuo hiuv Tin-Hungh nyei eix, hiuv Tin-Hungh nyei waac, haih zoux Tin-Hungh nyei gong camv jienv mingh. Tin-Hungh ziouc oix bun qaqv mbuo gan longx ninh mingh wuov douc. Mbuo yaac jangx duqv Ziouv Yesu hiuv duqv mbuo baamh mienh mau nyei dorngx. Ziouv Yesu hiuv duqv mbuo haaix zanc qiemx ninh gauh camv jiex, dongh wuov norm ziangh hoc aqv, ninh ziouc daaih tengx mbuo. Nyungc zeiv se daaih hnangv a'jang Ging-Sou gorngv wuov nor, Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic mingh nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo nzauh haic. Ziouv Yesu nyei gong-zoh mbuo nzauh haic. Dongh gan jienv Ziouv Yesu caux Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo mingh fu-sux ninh mbuo wuov deix m'sieqv dorn yietc zungv nzauh haic. Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih, ninh oix baeng zaqc nyei nzuonx tin-dorngh, liemh maiv bun ninh nyei sai-gorx mbuo, maiv bun yietc dauh mienh hiuv yaac duqv nyei. Mv baac Ziouv Yesu maiv hnangv naaic zoux. Ziouv Yesu hiuv duqv ninh nyei sai-gorx mbuo mau nyei. Ziouv Yesu yaac hiuv duqv mbuo dauh dauh sienx ninh nyei mienh yietc zungv mau nyei. Hnangv naaic, dongh lungh ndorm nziouv nyei mingh mangc Ziouv Yesu nyei sei wuov deix m'sieqv dorn, ninh mbuo nzauh duqv kouv haic. Ziouv Yesu ziouc hinc cuotv bun ninh mbuo buatc benx da'yietv guanh duqv buatc Ziouv Yesu yiem nangh daaih nyei jauv. Wuov deix m'sieqv dorn duqv buatc liuz Ziouv Yesu, ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic, njien-youh haic, ziouc gaanv jienv nzuonx mingh mbuox Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo. Mv baac ninh mbuo maiv sienx wuov deix m'sieqv dorn gorngv nyei waac. Bide ganh yaac nzauh haic. Ziouv Yesu ziouc hinc cuotv bun Bide buatc orn ninh nyei hnyouv. Aengx caux mingh Em^maa^utc wuov deix i dauh sai-gorx yangh jienv jauv mingh, ninh mbuo yaac nzauh haic. Ninh mbuo gorngv taux Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei jauv. Ziouv Yesu ziouc mingh orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo aengx duqv henv jiez daaih. Mienh muoz-doic aac, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh fih hnangv nyei. Maiv gunv Ziouv Yesu daic mingh nangh daaih, ninh orn liuz ninh nyei sai-gorx mbuo nyei hnyouv, ninh faaux tin-dorngh mi'aqv, duqv 2000 lengh hnyangx aqv. Mv baac Ziouv Yesu yietc liuz maiv goiv yienc, Ziouv Yesu yietc liuz maiv tiuv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo nzauh nyei ziangh hoc, mbuo kouv nyei ziangh hoc, mbuo ndortv naanc nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu zungv oix daaih orn mbuo nyei hnyouv. Ziouv Yesu zungv oix daaih tengx mbuo haih souv wuonv sienx wuonv ninh. Yie nyei Ziouv, Ziouv Yesu, zuqc zaangc jienv zuov yuoqc, zuov taux nangh daaih nyei hnoi, Ziouv, Ziouv Yesu. Da'faanh hnoi Ziouv nangh daaih, caux Ziouv gauh tin-dorngh, Ziouv Yesu, yie nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Daaih nyei hnangv doz maiv zien, yie nyei Njoux Ziouv Yesu, mborqv baaix deic nyuoqc nyei zaangc, Njoux Ziouv Yesu. Da'faanh hnoi Njoux Ziouv nangh daaih, daaih nyei nzuonx nernh ninh yaac zungv mborqv baaix. Weic zuqc hnangv naaiv hnangv daaih Ziouv ninh njiec Saadaan, bun yie mbuo duqv njoux haiz caux Ziouv faaux tin-dorngh, Ziouv Yesu, ninh nangh daaih. Haa^le^lu^yaa, Ziouv nangh daaih. Ziouv Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic se laaix yie nyei zuiz, yaac laaix meih nyei zuiz, yaac laaix lungh ndiev dauh dauh mienh nyei zuiz. Hnangv naaiv Ziouv Yesu laaix zuiz daic yietc nzunc hnangv. Ziouv Yesu aengx nangh daaih yietc liuz ziangh jienv. Naaiv se dongh Ziouv Yesu nangh daaih nyei zipv tengx mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, tengx mbuo yietc zungv sienx Ziouv Yesu nyei mienh maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo dauh dauh hiuv duqv nyei, mbuo hnoi-hnoi gox jienv mingh, mbuo gunv zoux gunv gox mbuo ziouc daic aqv. Mv baac da'faanh sienx wuonv Ziouv Yesu nyei mienh nor, mbuo nyei sin daic mingh, mv baac mbuo nyei lingh wuonh duqv yietc liuz ziangh jienv caux Ziouv Yesu yiem. Duqv caux Ziouv Yesu yiem njien-youh orn-lorqc nyei dorngx gauh longx jiex naaic maiv maaih aqv. Mv baac dongh Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc, dongh corc maiv gaengh daic nyei mienh, ziangh jienv nyei mienh nor, ninh mbuo ziouc maiv zuqc daic, ninh mbuo ziouc maiv zuqc seix daic nyei mueix. Mv baac nziepv dangh m'zing hnangv ziouc duqv caux Ziouv Yesu juangc jienv yiem aqv. Naaiv za'gengh njien-youh haic, naaiv za'gengh longx haic. Hnangv naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, maiv gunv mbuo daic fai mbuo ziangh jienv, maaih norm ziangh hoc mbuo zungv duqv caux Ziouv Yesu yiem njien-youh orn-lorqc nyei guoqv, se dongh tin-dorngh guoqv. Ging-Sou gorngv yiem tin-dorngh guoqv se maiv haih butv baengc. Yiem tin-dorngh guoqv se maiv haih daic. Yiem tin-dorngh guoqv se maiv zuqc nzauh. Yiem tin-dorngh guoqv se maiv zuqc nyiemv. Yiem tin-dorngh guoqv mbuo yietc liuz maiv haih gox. Maaih ziex nyungc nyei mbuo gorngv yaac gorngv mv nzengc, mv baac naaiv dongh mbuo yietc zungv sienx Ziouv Yesu nyei mienh hnamv jienv nqa'haav maaih norm hnoi mbuo zungv oix duqv nyei jauv. Hnangv naaiv tov mbuo lomh nzoih jangx jienv Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih nyei zipv se tengx mbuo maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv dorngx yiem Ziouv Yesu. Yaac orn mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo oix zuqc sienx wuonv Ziouv Yesu, kaux wuonv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz, nqa'haav mbuo ziouc duqv. Yaac maiv la'kuqv meih mbuo mienh muoz-doic dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh haiz liuz nor, tov meih gaanv goiv hnyouv caux jienv yie mbuo sienx Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv liuz, meih yaac fih hnangv nyei oix duqv yietc liuz nyei maengc, nqa'haav yaac maiv zuqc dingc zuiz, yaac caux jienv dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih lamh hnamv yiem Ziouv Yesu, maaih lamh kaux dorngx yiem Ziouv Yesu, nqa'haav duqv yietc liuz caux ninh yiem orn-lorqc nyei dorngx. Jangx jienv oc, naaiv dongh orn mbuo nyei hnyouv nyei dorngx, dongh mbuo maaih lamh hnamv dorngx nyei dorngx. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, maiv gunv mbuo nyei sin zuqc daic, mv baac maaih norm hnoi mbuo nyei sin zungv aengx duqv nangh daaih hnangv Ziouv Yesu nangh daaih nor, caux ninh ziangh jienv. Wuov nzunc mbuo duqv caux Ziouv Yesu ziangh jienv yietc liuz maiv zuqc daic aqv. Laengz zingh meih mbuo mienh muoz-doic dauh dauh koi dienx taaih muangx oc. Baengh orn nyei yiem, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Yie zaangc nangh daaih nyei Njoux Ziouv, ih zanc ninh yiem baamh gen. Yie hiuv ninh zien-zien ziangh jienv, maiv nziex mienh gorngv haaix nyungc. Yie mbuoqc duqv ninh nyei en, ceix muangx haiz ninh gorngv nyei waac. Yie oix ninh tengx yie wuov zanc, ninh nitv fatv yie. Ziangh jienv, ziangh jienv, ih zanc Yesu ziangh jienv, yienx yie yangh jauv caux yie gorngv waac, zanc-zanc caux yie dongh yiem. Ziangh jienv, ziangh jienv, haih bun maanc mienh duqv mbuo zaangc nangh daaih nyei.